Drogie dzieci z gminy Kornowac, niestety w tym roku nie jesteśmy w stanie spotkać się osobiście w naszej szkole. Dlatego z okazji Dnia Dziecka oraz Tygodnia Czytania Dzieciom siódmoklasiści ze Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła II w Kornowacu przygotowali dla Was niespodziankę. Pacynkowi aktorzy przeczytają dla Was Wasze ulubione wierszyki. Kurtyna właśnie się podnosi. Zapraszam. Julian Duwim, abecadło. Abecadło z pieca spadło. O ziemię się hukło, rozsypało się po kątach. Strasznie się potłukło i zgubiło kropeczkę. H złamało kładeczkę. B zbiło sobie brzuszki. A zwichnęło nóżki. O, jak balon pękło, aż się P przelękło. T daszek zgubiło, L do U wskoczyło, S się wyprostowało, R prawą nogę złamało, W stanęło do góry dnem i udaje, że jest M. Julian Tuwim, spóźniony słowik. Płacze panie słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych zawsze pilnie trzyma, a już jest po 11:00 i słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie. Motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z blasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się coś zdarzyło, może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan słowik, poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan słowik słodko ćwierka, wybacz moje złotko, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Drzechwa, psie smutki. Na brzegu błękitnej rzeczki mieszkają małe smuteczki. Ten pierwszy jest z tego powodu, że nie wolno wchodzić do ogrodu. Drugi, że woda nie chce być sucha. Trzeci, że mucha wleciała do ucha, a jeszcze, że kot musi drapać, że kura nie daje się złapać, że nie można gryźć w nogę sąsiada i że z nieba kiełbasa nie spada, a ostatni smuteczek jest oto, że człowiek jedzie, a piesek musi biec piechotą, lecz wystarczy piskowi dać mleczko i już nie ma smuteczków nad rzeczką. Jan Brzechwa, jesz. Idzie jesz, idzie jesz, może pochód ciebie też. Pyta Wubel, panie jeżu, co tam pan ma na kunierzu? Mam ja igły, ostre igły, bo mnie wuble nie ostrzygły. Idzie jesz, może pochód ciebie też. Zoczył jeża młody szykieł, po co panu tyle igieł? Mam ja igły, ostre igły, żeby kuźnie grzeczne szczygły. Sroka też ma kłopot świeży, po co się pan tak najeżył? Mam ja igły, ostre igły, będąc igieł robił idły. Wzięła sroka nogi zapas, tyle widział taki zapas. 10 chwil była na wsi, ludzie moi najłaskawsi. Otwierajcie drzwi zosnowe, dostaniecie widły nowe. W pokoiku na stoliku stało mleczko i jajeczko. Przyszedł kotek, wypił mleczko, a ogonkiem sługę jajeczko. Przyszła pani, kotka zbiła, a skorupki wyrzuciła. Przyszedł tatuś, kotka schował, a mamusię pocałował. Jan Brzechwa, kaczka dziwaczka. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera, poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka 5 deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie. A niech tę kaczkę gęś kopnie. Nosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą. A przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę
by wpisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki. Aż wreszcie znalazł się kupiec, na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytwannie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka. Duwin okulary. Biega, krzyczy pan Hira. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach, w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. W koszapkach poprzewracał. Maca szafę, palto maca. Skandal, krzyczy, nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapią, na kanapie. Wszędzie szuka, parska saki. Szuka w piecu i w kominie. Mysie dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chcę wierzyć. Znów rzeka. Znalazł, są. Okazało się, że je ma na własnym nosie. Julian, tu wiem, leń. Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. O, wypraszam to sobie. Jak to ja nic nie robię? A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? A kto dziś pluł i łapał? A kto się w głowę podrapał? A kto dziś zgubił kalosze? O, o, proszę! Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. Przepraszam, a tranu nie wypiłem? A uszy dzisiaj nie myłem? A nie urwałem guzika? A nie pokazałem języka? A nie chodziłem się strzyc? To wszystko nazywa się nic. Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało. Nie odrobił lekcji, bo miał czasu za mało. Nie zasznurował trzewików, bo nie miał ochoty. Nie powiedział dzień dobry, bo za dużo z tym roboty. Nie napoił Azora, bo za daleko jest woda. Nie nakarmił kanarka, bo czasu mu było szkoda. Miał zjeść kolację, tylko ustami mlasnął. Miał położyć się spać, nie zdążył, zasnął. Śniło mu się, że nad czymś ogromnie ciężko się trudzi. Tak się zmęczył tym snem, że się obudził. Jan Brzechwa, hipopotam. Zachwycony jej powabem, hipopotam błagał żabę. Zostań żoną moją, co tam? Jestem wprawdzie hipopotam. Kilogramów ważę z 1000, ale za to mógłbym przysiąc, że wśród męża znajdziesz we mnie i że ze mną żyć przyjemnie. Czuję w sobie wielki zapał, będę ci motylki łapał i na grzbiecie jak w karecie będę woził cię po świecie. A gdy jazda już cię znuży, wrócisz znowu do kałuży. Krótko mówiąc, twoją wolę zawsze chętnie zadowolę. Każdy rozkaz spełnił ściśle. Co ty na to? Właśnie myślę. Dobre chęci twoje cenię, a więc owszem, mam życzenie. Jakie? Powiedz, powiedz szybko. Moja żabko, moje rybko. I nie krępuj się zupełnie. Twe życzenie każdą spełnię. Nawet całkiem niedościgłe. Dobrze, proszę, nawlecz igłę. Pierwszy mróz. Julian Tuwim. Mróz. W ostry mróz chłopek wiózł. Z lasu chrust na wozie. Skrzypi coś, ośnie oś, trzaska chrust na mrozie. Tęża mróz, wicher rósł, pędząc jak 100 koni. Trzeszczy wóz, trzeszczy mróz, chłop zębami dzwoni. Szkapa dry, chłopie pry, a pod wozie zgrzyta.
Gwiżdże wiatr, śwista, bat, stukają kopyta. Chrzęst i brzęk, zgrzyt i stęk, hałas jak w fabryce. Mniejszy mróz, lżejszy wóz przy takiej muzyce. Pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze? Oburzyło to fasole, a ja panu nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze? Groch zzieleniał aż ze złości, że też nie wstyd jest wasz mości. Jak pan może, panie pomidorze? Rzepka także go zagadnie. Fe niedobrze, fe nieładnie. Jak pan może, panie pomidorze? Rozgniewały się warzywa. Pan już trochę nadużywa. Jak pan może, panie pomidorze? Pan pomidor zawstydzony, cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki. Jan Brzechwa, Żuk. Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada. Wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka. Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Żuk na żonę żuka szuka.